من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Сихо е. Хьайн дахар хӀинца ша ма-дарра дӀадахийта. Хьайн дахарехь ахь цхьа а хӀумма хийцо ца лаьа суна, дикачу агӀор бен. Делахь ахь тахана цхьана хӀуманна сихо ян лаьа суна. Оцу хӀумангахь къахьега а ца деза, я дан дезаш хӀумма а дац, делахь даг чуьра хӀума ду иза. Суна лаьа хьоьгара ахь хьайн ният хийца сихо ян. Наб йо ахь, яа хӀума юу ахь, хий молу ахь, тӀе хӀума а юху ахь, хьайн хӀусамера ара а волу хьо, балха а воьду хьо, хьайн хӀусаман оьшург эца а воьду хьо, базар, туькана, хьайн берашца а, доьзалца а охьа а хуу хьо, вай хӀора дийнахь деш долу гӀуллакхаш ду хӀорш. И дерриге а гӀуллакхаш Ӏибадатах хилийта хьо ницкъ кхочуш вуй хаьий хьуна? Хьуна хаьий, ахь 6-7 сахьтехь еш йолу хьайн наб, царах хьайна мел диканаш хилийта хьо ницкъ кхочуш вуй? Ахь юуш йолу яа хӀуманах хьайна мел хилийта йиш ю хьан? Иштта ахь молуш долу хий, тӀеюхуш йолу хӀума, оцу дерриге а гӀуллакхашха хьайна мел Ӏибадат, диканаш хилийта аьтто бу хьан. Амма цхьа хӀума ду, АллахӀан дуьхьа мел хиларе сатуьйсуш дан деза ахь иза. ТӀаккха хуьлу уьш? ХӀаъ, тӀаккха хир ду иза. Вайна тӀеехкинчу Ӏамалшха ваджиб ерг ю, хьарам ерг ю, йича дика ерг ю, ца йича дика ерг ю, магийнарг ю. И магийна йолу Ӏамалш вайн дахарехь дуккха а ю, хӀетте а вай уьш еш яц, амма вай ницкъ кхочуш ма ду царах йича дика йолу Ӏамалш ян я ваджиб йолу Ӏамалш ян. Вуьшта аьлча, дийнахь, буса деш долчу гӀуллакхашха вайна мел баккха йиш ю вай. Элчано, Ӏалайхиссалам, хаийтина, дуьне веа стаг ду аьлла. Царах цхьаъ ву, АллахӀа Ӏилма а делла цунна, даьхни а делла цунна. Ткъа цо шен даьхни АллахӀ реза волчу некъа хьовзадо. Оцу стагана ял хир ю. ШолгӀачу стагана АллахӀа Ӏилма делла, амма даьхни ца делла. Ӏилма ду цуьнгахь, амма маьждиг дан лаьа цунна, бобераш дузо лаьа цунна, нахана хи дало лаьа цунна, дуккха а дика хӀуманаш дан лаьа цунна, делахь ахча дац цуьнгахь. Цо хӀун боху? Цо боху: оцу хьенех санна даьхни сан далахьара, цо дийриг аса а дийр дара. Оцу хьенех санна ахча далахьара сан, соьгахь далахьара миллион динар, ас маьждиг а дийр дара, иза а дийр дара, важа а дийр дара. Оцу шина стагана цхьатерра ял ю, цо хӀумма ца динехь а. ХӀунда ю хаьий шуна? Ният дара цуьнан. И Ӏамал ян ният динера цо. И даьхни хьовзо шен ницкъ бацахь а, и Ӏамал йинчо санна мел баьккхина цо. Хьайн наб а, яа хӀума яар а хилийта, ахь ала: «ХӀай сан Дела, ас яа хӀума юу кхана марха кхабар дуьхьа». ТӀаккха оцу яа хӀума яарх хьуна мел хир бу. Ахь ала: «ХӀай сан Дела, ас хӀинца яа хӀума юур ю, хӀунда аьлча со малхбуза ламаз дан дезаш ву, маьркӀажа, пхьуьйра ламаз дан дезаш ву. Ас АллахӀан пурбанца яа хӀума юур ю, хьуна Ӏибадат дан сайн дегӀехь гӀора хилийтархьама. Сан Дела, ас хӀинца яа хӀума юур ю, хӀунда аьлча маьркӀажа, пхьуьйра ламазан юккъахь со цхьана шайхана хьехаме ваха везаш ву. Иштта цомгушчунна тӀехӀотта докъа ламаз дан ваха везаш ву со. Я ненан гӀуллакхе, я ден гӀуллакхе хьажа дезаш ву со, гергарло лело дезаш ву со. Ас яа хӀума ца яахь, и дерриге хӀума дан гӀора хир дац сан. ХӀай сан Дела, ас хӀара яа хӀума юу и Ӏибадаташ дархьама». Ахь цхьа кусок, ши кусок кхаьллича, хьуна хуьлуш болу мелане хьажа. Хьуна хаьий, хьайн доьзална кхача латтабар, хьайн хӀусаман оьшург ахь эцна чу еача, иза сагӀа дуй хаьий хьуна? Делахь мичахь бу АллахӀера ял езаш берш? Мичахь бу АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, и Ӏамал ян ният динарш? Шен доьзална кхача латто, хьарамчу хӀуманах уьш ларбан. Оцу адамо хӀора дӀа мел луш йолу капек шен доьзална тӀеюхучунна, юучунна, шен хӀусаманна, зудчунна, и ша дерриге сагӀанех дуй хаьий хьуна? Цул совнах, уггар дикачу сагӀанех хила тарло иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Ахчанах уггар гӀолехь дерг ахь хьайн доьзална оьшучу хӀуманна хьовзош дерг ду хьуна». Ас сайн доьзална и харжийча, сагӀа ду иза? Ду, муххале уггар дика сагӀа ду иза. Делахь адамо АллахӀера ял езаш ниятца и дичахьана. Башхалла ю цигахь. Цхьа стаг балха воьду, цуьнан ният ду АллахӀа шегара и къобалдар а, доьзална напха латто а, бусулбачу нахана гӀо дар а, церан гӀуллакхаш царна атта дан а. Цхьана балха тӀехь тӀе а вогӀий, олу хьоьга: «Дала диканца бекхам бойла хьуна, хӀара болх чекхбаккха суна. Дела реза хила хьуна, хӀокхехь гӀо де суна, мича ваха веза со?» ВаллахӀи, вай балха тӀехь деш долчу гӀуллакхашна мела хиларе сатуьйсуш делахьара, алапа даларе санна, и алапа далале хьалха АллахӀан гергахь диканашца хьаоьцур дара вай. Цул совнах, хьайн вежаршца, накъосташца ловзучу хенахь нийят дан йиш ю хьан. АллахӀан дуьхьа цаьрга болу уьйр-безам чӀагӀбалийтархьама, тхайн юккъера вежаралла чӀагӀдархьама аьлла, и шадерриге АллахӀан дуьхьа де, тӀаккха ял хир ю хьуна. Хьайн берашца, хьайн доьзалца а ловза. Элчано ма-аллара, шух уггар диканиг шен доьзалца дика верг ву. АллахӀан элчан муьтӀахь хуьлуш ву хьо, хьайн доьзалца ловзуш, самукъадоккхуш волчу хенахь. Пайхамар ма хилла, Ӏалайхиссалам, Ӏайшаца хьалхавала къовсалуш. Массо а хӀума хьайн дахарехь АллахӀан дуьхьа де, и ву хьуна кхиам хилларг. Къематдийнахь цхьанне адаман ца хилла долу диканаш а дохьуш вогӀур ву иза, хӀунда аьлча АллахӀера ял езаш, хӀора дийнахь шена магийна йолу Ӏамал йина цо, я АллахӀан некъахь Ӏибадат дина цо. Сихо е, хьайн нийят хийца, ерриге хьайна магийна йолу Ӏамалш АллахӀан дуьхьа е.